Manatuʻi pē ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke mamata ʻetau polokalama pea ke subscribe mai ki heʻetau polokalama ko eni. Ko e ʻaho ni ko e Sāpate ʻoku fakamanatu ai ʻetau ngaahi faʻē, pea ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki he ʻuhinga ʻoku taʻetotonu pea taʻetaau mo kitautolu ke tau lau ki he ʻOtua ko ʻetau faʻē ia. Kamata ke hū mai he taimi ni, tokolahi ʻoku nau, kau faifekau ʻoku nau ngāueʻaki ʻenau pehē tokua hangē ha foʻi meʻa foʻou, pe ko ha foʻi meʻa lelei, ke lau ki he ʻOtua ʻo pehē ko ʻetau faʻē ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u tala atu kiate kimoutolu, ko e takuanoa ia he huafa ʻo e ʻOtua. Ko e ngaahi ʻuhinga fakatohitapu eni ʻoku ou ʻomai. ʻOku taau ai mo kitautolu ke ʻoua te tau lau faʻē ki he ʻOtua he ko ʻetau Tamai. Ko e ʻuluaki. Ko e ʻOtua ko ʻetau Tamai ia. Pea ʻoku ʻikai ko ʻetau faʻē ia tautolu. He ʻoku ʻikai ke tala mai he Tohi Tapu te u lau ki ai ʻanai ange, ko e faʻē ia. Ko ʻetau Tamai ia. He ʻoku ʻikai ko e lau tamai ko e pehē ko e tangata ia, pe lau fefine. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia hotau ʻOtua. Ka ko e Tamai, ko e tuʻunga ia hotau ʻOtua. ʻA ia ʻoku hangē ko eni, ko e fakatātā ʻoku taha pē ʻoku ou maʻu ki ai, ko e taimi ko ē ʻoku tau lau ai ki heʻene ʻAfio kia Tupou Ono ko hotau Tuʻi ia. Tau ō kotoa pē kapau te tau ō atu ʻo hū ki he ʻao ʻo e tama ko Tupou Ono, te tau hanga ʻo fakataufolaufola ki ai, ʻe Hoʻo ʻAfio Kingi Tupou Ono. He ʻikai ke tau pehē ange tautolu ki ai, ʻe Hoʻo ʻAfio Kingi mo Kuini Tupou Ono. Mole ke mamaʻo. Koeʻuhi he ʻoku fakafiematamuʻa ia pe ʻoku taʻetaau he ko hono tuʻunga ʻona ʻa e Tuʻi. ʻOku ʻikai ko hano hingoa pe ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai, ʻoku ʻikai ko ha lau tangata pe fefine. Ko e tuʻunga ia hotau ʻOtua, ko e Tamai, ʻo hangē pē ko e tuʻunga ʻo Tupou Ono, ko e Tuʻi. ʻA ia, ko e huafa ia ʻo e tangata ko Tupou Ono, huafa ia hotau Tuʻi. Tokolahi pē ngaahi huafa ia hotau ʻOtua, Sihova Sitikenu, Sihova ʻEloha, Sihova ʻElohimi, ʻAtonai Sihova, Sihova Sātai. Lahi hono ngaahi huafa ʻona. Ka ko hono tuʻunga ko ʻetau Tamai. ʻA ia ʻoku lau Tamai ki ai koeʻuhi he ko ʻene fakatupu kitautolu, hangē pē ko au, ko e tamai au ʻo e kiʻi fānau ʻe toko tolu, ʻoku ou fakatupu e kiʻi fānau ʻe toko tolu. Meʻa tatau pē. Talanoa ki ai ʻAisea vahe 6:4, ʻo ne pehē, pea ko eni ʻe Sihova, ko ʻemau Tamai koe. Ko kimautolu ko e ʻumea, pea ko koe ko ʻemau tufunga. Pea ko e ngāue ʻahonima ʻa kimautolu kotoa pē. Sio ki ai? Ko e konga ʻumea. Naʻe toʻo mei tautolu mei ai, pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi kitautolu mei he efu ko ia, pea ne hanga ʻo hō ʻene mānava moʻui kiate kitautolu, pea hoko e konga ʻumea, ko e konga efu ko ia. Ko e tangata moʻui, ko koe ia, pea mo au. Toki toʻo mei ai hui vavaka, ngaahi meʻa fefine. Ka ko e ʻuhinga ʻoku tau lau Tamai ai, ko hono tuʻunga ko e Tamai, koeʻuhi he ko ʻene meʻa fakatupu kitautolu hono kotoa pē. Naʻa ne fakatupu kitautolu hangē pē ko ʻetau ngaahi tamai fakaemāmani, ko kinautolu naʻa nau hanga ʻo fakatupu kitautolu. Meʻapango ko e ʻaho ni, kamata ke hū mai foki e fakaleitī mo e fakasōtoma, tala mai eni ia tokua ʻoku lave pē ia ko e fefine ko e tamai mo e faʻē, ka ʻoku ʻikai pehē ʻi he lau ki he ʻOtua, koeʻuhi he kapau te tau lau pehē ki hotau ʻOtua, ko hono takuanoa ia ʻo e huafa hotau ʻOtua ʻe lau ia ko ʻetau faʻē, ko ʻetau Tamai ʻa kitautolu ia, koeʻuhi ko ʻene fakatupu kitautolu. ʻIkai ngata ai, ko ʻetau Tamai ia koeʻuhi he ʻoku ne tauhi ʻa e meʻa naʻa ne fakatupu. Hangē pē ko ʻetau ngaahi tamai fakaemāmani. Fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻia Mātiu vahe 6 veesi 26, vakai ange ʻa e fanga manupuna ʻo e ʻatā, he ʻoku nau tūtūʻi pe tuʻusi pe faʻo ʻaki feleoko, ka ʻoku fafanga kinautolu ʻe hoʻomou Tamai fakalangi. ʻIkai ʻoku mou mahuʻinga noa ange pē ʻiate kinautolu? ʻA ia ko ʻene ʻuhinga, ʻoku tauhi, ʻoku fafanga ʻa e manupuna ʻo e ʻatā, ʻa e lile ʻo e vao, pea huanoa ai kitautolu. Tau mahuʻinga noa ange he ngaahi meʻa ko ē, sio. Ko hono tuʻunga Tamai ia ʻo hotau ʻOtua. Koeʻuhi ko e ngata pē ʻene fakatupu kitautolu, ka ʻoku ne tauhi foki kitautolu mo e meʻa moʻui kotoa pē. ʻIkai ngata ai, ʻa hono tuʻunga Tamai, ko ia ʻoku tauhingoa ki ai ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo māmani. Pea ʻoku ʻikai ngata pē ʻene tauhi kitautolu he ngaahi meʻa fakatuʻasino, ka ʻoku ne tauhi kitautolu he ngaahi koloa fakalaumālie mo fakaeloto. Fanongo ki he talanoa ʻena ʻa Paula, ʻEfesō vahe 3, pea ko e veesi 14, 17 pē. ʻIo, koeʻuhi ko e meʻa ko ia, ko ia ʻoku ou peluki hoku tui ki he Tamai, ʻa ia ʻoku tauhingoa ki ai ngaahi fāmili kotoa pē ʻi langi mo māmani. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻoku lau ai ko e kiʻi fāmili ē, pe ko e kiʻi fāmili ē ʻoku ke kau ki ai, pe ko ho kiʻi fāmili ē, ko e tau hingoa hotau ngaahi fāmili ki he Tamai. He ko e Tamai, ko hono tuʻunga ia ʻi he fāmili, fāmili ʻo e ʻOtua. ʻOku ne fanauʻi foʻou kitautolu ki hono fāmili. Pea kāinga, tā ko e ʻuhinga e talanoa ʻa Paula, pea ʻoku ou kole ke foaki kiate kimoutolu ʻo taau mo e mohu meʻa ʻa ʻEne ʻAfio, ke ne tuku ke fou mai ha ivi ʻi homou laumālie ki homou tangata ʻi loto, ke mou mālohi ai ke fale ʻa Kalaisi ʻi homou loto, ko e meʻa ʻi hoʻomou tui. Sio, ʻoku ʻikai ngata pē heʻene Tamai, ʻoku ne hanga ʻo fakatupu kitautolu, ne hanga ʻo tauhi kitautolu mo e meʻa moʻui kotoa pē, ka ʻoku ne hanga ʻo fanauʻi kitautolu, ko e Tamai ia hono fāmili, ko kitautolu fanauʻi foʻou ki hono fāmili, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo ʻai ha ivi ki hotau tangata ʻi loto ke tau mālohi ke fale ʻa Kalaisi ʻiate kitautolu ʻi heʻetau tui. Koeʻuhi he ko e fānau ia ʻoku kau ki he fāmili ʻo e ʻOtua. Te tau toki hoko atu ai, ka ʻoku ʻikai ke totonu ke tau lau ki he ʻOtua ko ʻetau faʻē, he ko ʻetau Tamai ia. Fakatupu kitautolu, ne tauhi kitautolu, ne hanga ʻo fakakau kitautolu ki hono fāmili, ʻaki ʻene fakatupu ʻa Kalaisi ʻi hotau loto. Tamai, mau kole ke pehē muʻa siʻemau ngaahi moʻui hoʻo fakatupu foʻou kimautolu, ko ʻemau Tamai koe, ka ko e fānau kimautolu ʻa Hoʻo ʻAfio ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.